Donc, il y a un gros travail finalement pour remettre un petit peu de sens, pour chercher finalement qu'est-ce qu'ils ont envie d'apporter, qu'est-ce qu'ils ont envie aussi de retrouver dans leur quotidien, dans leur environnement de travail et puis aussi quels besoins ils cherchent à assouvir parce qu'on se pose rarement la question, hein, quand on se lance sur le marché C'est du ça. travail. Quels sont les besoins? Parce que tu as besoin aussi de partir en Oui, exploration pour comprendre un petit peu les besoins et ce c'est que tu as ça. envie de rechercher finalement dans ton quotidien. Qu'est-ce qui est important pour toi? Besoin de diversité, de transmission? Quelle forme ça peut Ouais, prendre finalement la transmission? exactement. Besoin, bon, de peut-être de mouvement, de contact ou non, Et puis d'autonomie donc tout faut ça, je pense que c'est vraiment avec l'expérience que ça vient.